Uposathakaraṇato pubbe navavidhaṃ pubbakiccaṃ kātabbaṃ hoti. Taṇṭhānasammajjanañca tathāpatti pucchārānañca āsanapaññapanañca pānīyaparibhojanīyūpaṭṭhāpanañca chandārahānaṃ bhikkhūnaṃ chandāharaṇañca tesaññeva akātuposathānaṃ pārisuddhiyāpi āharaṇañca utukkhānañca bhikkhugaṇanā ca bhikkhunīnamovādo cāti. Tattha purimesu catūsu kiccesu padīpakiccaṃ idāni suriyālokassa adhitāya natthi aparāni tīṇi bhikkhūnaṃ vattaṃ jānantehi bhikkhūhi katāni pariniṭṭhitāni honti. Chandāharaṇapārisuddhiāharaṇāni pana imissaṃ sīmāyaṃ hatthapāsaṃ vijahitvā nisinnānaṃ bhikkhūnaṃ abhāvato natthi. Utukkhānaṃ nāma etakaṃ atikkantaṃ etakaṃ avasiṭṭhanti evaṃ utuācikkhanaṃ. Utūnīdha pasāsare hemantagimhavassānānaṃ vasena tīṇi honti. Ayaṃ vassānotu imasmiñca utumhi satta ca uposathā ekā ca pavāraṇā iminā pakkhena eko uposatho sampatto. Cattāro uposathā atikkantā dve ca uposathā ekā ca pavāraṇā avasiṭṭhā iti evaṃ sabbehi āyasmantehi utukkhānaṃ dhāretabbaṃ. Evaṃ āvuso. Bhikkhu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, ajjuposatho paññaraso, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho uposathaṃ kareyya, pātimokkhaṃ uddiseyya. Kiṃ saṅghassa pubbakiccaṃ? Pārisuddhiṃ āyasmanto ārocettha, pātimokkhaṃ uddisissāmi, taṃ sabbeva santā sabbaṃ suṇoma manasikaroma. Yassa siyā āpattisso āvikareyya, asantiyā āpattiyā tuṇhī bhavitabbaṃ, tuṇhī bhavena kho panāyasmante parisuddhāti vedissāmi. Atha kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evamevaṃ evarūpāya parisāya yāvatatiyaṃ anussāpitaṃ hoti. Yo pana bhikkhu yāvatatiyaṃ anussāpiyamāne saramāno santiṃ āpattiṃ nātikareyya, samajjānamasāvādassa hoti. Samajjānamasāvādo kho panāyasmanto antarāyiko dhammo vutto bhagavatā. Tasmā saramānena bhikkhunā āpannena visuddhāpekkhena santī āpatti āvikātabbā, āvikatā hissa phāsu hoti. Nidānaṃ niṭṭhitaṃ. Tatra